Profesores na'in hitu husi Eskola Báziku Filiál Naroman tama ona ba idade reforma. Maibé seidauk hatama karta rekerimentu tanba hein desizaun husi Ministériu Edukasaun. Kestaun ne'e hato'o husi Joana Teresa Freitas hanesan koordenadora Ensinu Báziku Filiál Naroman ba STL Tersa ne'e. Nia afirma profesores na'in hitu ne'e balun ho idade 60, balun 62 to'o 65. Itu, sira-nia idade hamutuk, idade hira ka tama reforma? 60 anos ba leten. Sira hatama karta ruma ba ministériu ne'e seidauk, sira na'in hitu ne'e? Ya. Hatama karta rekerimentu ruma ne'e ka seidauk? Depende lei ne'ebé, horibainrua ema parte kompetente sira atu atur ne'e. Oras ne'e ema ida seidauk hatama rekerimentu. Hein de'it desizaun husi ministériu. Husi ministériu. Entaun na'in hitu ne'e ativu hela iha eskola. Ativu hela. Jacinta Siqueira, STL News.